ogni mugihugu c'uburundi kuvenyauka naruse umusozi muremure ngiye gusenga uhoraho umuremyi wacu nararize ndakomanga mu juru ntima natabara abarundi dutabare nururutse umusozi nururukanye amasezerano ku gihugu c'uburundi uhoraho yehova yadutoranirije kwihangarira abami n'abaherezi yatuboye iriba ry'agakiza i Burundi n'abanyamahanga bazoningwako igihugu kisorongorwa n'umutoranwa yatumwe n'uhoraho nyene amahoro ubutaka buvumurwe imbibe zaguke amacakubiri azimangane kubera ubwicanyi n'ikibi nabonye mu gihugu c'uburundi kuva nyabuka narisonse shenje mbebamagara ndasenga uhoraho umuremyi wacu nararize ndakomanga mu juru ntima natabara abarundi dutabare numvise ijwi ry'uhoraho rihumuriza yabaye amasezerano ku Burundi mu Burundi hagiye kuboneka ubutare igitoro n'ubuhinga umutekano n'ubutungane vyuzure ifaranga rigire agaciro impunzi zitahe abanyororo bidegenje imana ihoraho yasutse mu bwenge n'urukundo m'abarundi amen haleluya shima mana yera uhoraho imana yihanganiye yaje guhana no guhemba kukugura ikibi barundi mwitegure mwihane ibyaha mwezwe kugira ngo mubone ukugira neza uhoraho imana yihangana amasezerano y'imana turayakiriye amen haleluya shima mana